Wel, dyma ni, mae wedi tynnu'r linell fewn. Ac os gysych chi gyfle i weld nhw'n symud, pob un nhw'n symud yn dda yn dweud, yma ni beth mwyaf dosbarth. Na, chwarae teg o'n gyd efo locomotion dda. A fel ti'n deud, dyna beth sy'n bwysig efo Teirw Ifanc. Wel, o an te. Mae'r ddewis gyda David Jones nawr. Mae un i ddoi o'r eidam. Oes, oes. I fi yn personol, mae'r Hereford yn sefyll allan. Dwi'n trwy'r gytuno ti fan ni, de. Mae'r longon rhan Teirw Goleo. Yndi. A mae'r eidon Teirw Di Cymreig. A dy fe sawl un allu fe fynd amdano. Dyn lims di o'i hun, ynddo? Ia. So... a biches lad y fe'n Henffordd. Mae wedi gweld rhywbeth yn dopio yna. Mae'r ddynes fach mae'n sefyll ymlaen i welai mor Teirw. Na, mae jyst yn mynd yn dol ac ymlaen yn sbio ar y topio ar Hereford sydd wedi cael ei de. Yr Hereford sydd wedi cael ei. Hereford, o'n i'n deud wrth bod yn o fewn. Ond o'n i'n mysau bitnar ag o'r gapi. Mae hwn yn darw arbennig iawn. Yndi, heiddi lle. Tarw smart iawn, gywir. A beth sy'n dod yn ail? Mae'r Lincoln Red i dod. Mae'r Lincoln Red eto wedi dangos i ben, a mae hwn yn darw neis os dim byd o le yno. Ardderchog. Mae'n neis bod ni'n gallu gweld nhw yn y dechrau. Mae yna waith symud y Hereford, dwi'n meddwl, yn y Championship yn y diwedd. Dwi wedi weld bod gwylio fo trwy'r wythnos os dim wedi bod o fewn i'r cilfannau ynddo. Ond dim wedi dod y brig, mae hwnna'n darw neis iawn. Mae'n cymryd llygad a mae'n dangos ei hun yn dda, ynddi. Mae teulu Carsws yn sicr wedi dod â hwn draw i'r wlad yma i gael darw stoc, ynddo. Ac hei lwc a gan o epil pert ohono fo. Mae'n cychwyn golewydd o fan i fynd, ydi. Ydy. Na ni. Ardderchog, cystadlu.